To lasi ajirding klui pen neli pini lethot tame nanglitum athengno mate chingki chethanji aphan puthot vangthulo. Lasi nanglitum pen chingki chethanji alamthe abang kopi pulo pulote non malom social media along kangdang plup mate hala inut ariso, ariso pu nangkokpo, amen nangtum pachiniji, alangli football mate kakhela ketheknei abangphu mate ilitum, mate ilitum kechokche pu nangkokpo, ilitum, neli pu nangkokpo de, KSA aphan pupe neli. Anuttin ta ilitum a-KSA aphansi nangkangton nangkangthi. KSA ke, KSA amen etpo nangnelo. Kechokche komatma, kechokche aphan le punon. Neli chokchedet, neliphan le punon. KSA ke bang Karbi lo charli asong ke dovetlo. Karbi lo charli asong ke dovetlo. Karbi Student Association ke hala ke dovetlo. Ante KSA amen pele ilitum ta halaphan alangliphan areng ahu kapaso kalilo. Mate monit ke madu ta arnisi ateng kechokche puke avepin pu-un-elo, kechoklim pu amonit ave, kalang ma kali di. Kechokvet amonit ke madu ta ave, arnisi ke bohul dopo. Alangliphan ketheng ajoine neli mata ningduklo, mate nelitum ta thengthedet nangji pulo. Lasi arleng kethe mate neli pen akethe atum aphanta neli choningrilo. Non ephoi bohurlo, bohurlo, lapen mo next kevangji arni abangke ilitum ta lason mane gundagiri puke kali, nelitum aphan gundagiri pu nangpuri. Ilitum ta koson pen ne mate arni kelangno pen ne alangli korte aphanta ilitum pen akethe atum tame abang ta ari chirunglo, lapen nelitum ata actually kabhul abang ilitum chokchedetlo pu laso diya chehanghe ajoine si pirthe mate social media along ta klanglo. Lasi nelitum chokche pu chipupe ke, nelitum chok-o pu chipupe ke, nelitum chokchelo. Nelitum kechok pu chipupe, nelitum chokchelo, nelitum si adai, nelitum si adai dolo. Ilitum aphan kopisi nangpuji ma, nangklem pu ma nangklem-o. Sitame KSA aphan kangton kangthi, kaparem, Inglongpho KSA meme, lason meme puke nelitum aphan nangpuri. Nelitum aphan pu nangkokpo. Hala sir atum aphan le pu tame nelitum aphansi nangkiro atenglo mati di. Lama kali, komatlo pulote Phu Chandra Pratap. Oh, la, la. Dak neli sapso bol detlo. Alanglitum si 1959 ahut ke amahang kapatheklo. Lapen Ganjaram Timung. Lama kali di. Sitame alanglitum ke ilitum aphan chetheng-o chechok-o pu nelitum aphan nangpupe. Ahok labang ke. Ilitum aphan bang amahang patheklo, jatlo, non ilitum laso ateng pen kechokche adim tame ilitum pakeng longlo, jatlo. Sitame halaso arni abang koson pen, kopi pen, koson pen ne ilitum ta jakong horang pen tame ilitum thenglo, ketheng a-system lote hala social media along ta nangtum thekpon nangji. Neli pen ta theklongle, theklongle sitame non ephrang pen abang ilitum ta laso kachetheng, kachebohong abangke ilitum ta ingtonpo, lapen kapare kepare nangji. Nane chonghung damdet adim pulote ilitum lamsam, lamdok, lamthu pensi ilitum pakengpo. Sitame non ephoi phoi kabohul abangke ilitum chidiya seroi nangji, jasemet pet abangke. Ilitum chidiya seroi nangji, jasemet pet abangke. Sitame nelitum chok-o, mate ilitum chokche pu ta chipupe. Nelitum jasemet pet abang nelitum, nanglitum athengno mate vang pen chepangsam nangher nangpu chingki avedet ajoine si pirthe anta tar pangthekpondet do alamthe abangke. Di jasemet pet abangke. Lasi non ephrang kevangji abangke ilitum ta ansose ilitum keklemponvet, kethakponvetji aphan ke nanglitum arideng mate nanglitum athengno tame nelitum ta nangchoningrilo. Lapen non ephrang pen abang ilitum ta kachebohong a-side abangke ilitum ta kangton nangji abangke nangsotlo. Keche kebe aphan ilitum langdamlo pulote ilitum chohai-e. Di Munna Chauhan aphan ason son ke ilitum thangnat ta ilitum ketheng kechok ta haihe. Non ason son Litsong Rongphar mata ketheng kechok ke haihe. Sitame kechokche ajoine si ilitum aphan nangkapare si FIR nangpidam, pidamdetlo. Nelitum aphan pu nangkok pute. Neli ta KSA avi nangkiro ajoine si nelitum aphan pu nangkokpo. Hala ilitum asar le keklem chokche sita nelitum ta kechokchelo ke. Lasi nelitum nanglitum athengno chipulo, non ephrang kevangji pen bang ilitum lason hi arnam, pu nangkokpo hi arnam nang kapalangno ajoine ilitum hala korte aphan ta ilitum iri chiru nangkok, chiru nangkok. Lasi ilitum hejan jongsi chidiya seroi ri pulote Karbi atum jumpik anta ilitum chethenglang chipulang lason choklam pate mo ephrang pen bangke ilitum unity pu he, unity pu avedetpo. Mathadamlo pulote Bihari atum kopi pulo non akangnek choiloklo. Karbi atum ejo la-an pu. Lasi Bihari atum netum aphan nangphere redet ke. PGR, VGR jonghe kachebohong chichok seta, pini setame Bihari atum nangphere ri, nangkaphere ri te Harlong pensi nangvardunji. Harlong pensi nangvardunji lake. Lasi jasemet pet bang ilitum chidiya seroi rilo ma. Lapu social media alongsi ilitum kachipu, kachetok, nangkasorsa lokpo ma. Lasi anuttin a-Karbi atum aphan tin neli chiningrilo, KSA amen ke paro rinoi. KSA to choklo, chokchelo, choklo, netum ake KSA office along kepon apotsi hala korte aphan ta hadak ketheng apotsi nanglitum ta hadak KSA office pu nangkokpo. Lapen nanglitum athengno neli ta neri hong ni pensi neri hong kep jo. Pu hong pho. Pare pu hong pho hong kep lo bo. Neri hong kep pensi nanglitum athengno neli nangchordomlo. KSA Inglong pho pu bangke amen et-edet non. Neli jongsi chokche pute, neli amoka son cheding hi si chokche, nangjong non, nangpu non. Jongsi komatne a-Bihari jongsi chokche pute halaso Bihari si chokche pu amen et non. Lapen komatne a jongsi Harsing puno majok puno Harsing aphan le pine amen et non. Sitame KSA Inglong pho atum si kechokche, mane amoka Lumding Road a-KSA si chokche, halason pu KSA pu ke amen et non. KSA ke bang nangchinde, KSA bang chedovetlo. KSA chedovetlo. Sitame KSA Inglong pho atum chokche-o lapen gundagiri lapen BJP a-KSA pu bang nangpuri ladet bangke. La pulote nang pen ne si lake kachebohong angthek lo lake. KSA bang chedovetlo. KSA ke chedovetlo. KSA ke bangke thangta nangchebohongji pu ta pupelo halake. Karbi lo charli asong ke chedovetlo halake. Sitame ilitum hejan si chepakeng nai mati, KSA aphan ke amen et nangnelo. Komatne amoka Inghi sangho si kechokche punon. Komatne amoka Inghi sangho aphan chingki pameji aphan si nelitum chiningrilo lapen alangli vang ason te me pari pu nangpu non. Ilitum ta halaso angdeng, hala kechokche angdeng along kosonsi kapame etji, mate kapame senji, lamdok lamthu pen. Kaike teme ingnek soi damphun, kedo kedam aling ta ilitum kachepek heat ta kaphere, chephere seroi ri aphan bangsi keme kechoi aphansi chongvai pon nai mati. Nanglitum kome asam pitha he lason. Neliphan det palilo madu aphan ta mesen me-et pensi ilitum klemdam nangji pusi nanglitum putha, toktha. Non ke KSA aphan masi kapangrem, kangton, kangthi pulote kosonlo. KSA aphan kangton abangphu aphan ke neli ning ingsam un-e. KSA aphan kangton abangphu aphan neli ning ingsam un-e. Hajat punon. Non son nelitum aphan nangpunon. Nelitum aphan achainong abi nangpu-et non nelitum chechaklo ni. Nelitum si kechokchelo ke. Nelitum kechokche ajoine si alangli teme areng ahuso nangkoklo. Areng ahuso nangkoklo. Areng sose amek ave pu un-elo ke. Nelitum mek hini mata theklonglolo ke social media athengno ke. Lam chokchedet dokok tahai. Nanglitum nangpakengpo pusi neli ning chethe pensi. Laso alam teme neli penang an thihek pen me neli lam arjan bonda ponlo. Lasi nanglitum un an neli kechokche adim nangpakengji aphan abangke nanglitum le bor-i pondetnon, nanglitum le matha pondetnon. Sitame non ephrang kevangji pen abangke ilitum ta klemvet, dovetpo, lapen ili Karbi hejan puke kechokche adim chepakeng kepin nangji pu kali, chepakeng chepakeng ni kechokche adim ilitum charle paprat paprut nangji. Lasi halaso ahut arni kopine Temon Langno purilok amatsi alangliphan ta la-an areng kapaso bon labang ta ilitum chibuji seroi nangji. neli halatum ketheng kechok atum aphan le abi kedun pu kalilo, lapen hapu areng keso anatthu le alangli areng sopoplo apot halatum aphanta ansose lason la non la korte areng keso ason thakthak teme hala ilitum klemrap-et a KSA anta theng nangji pu lapu pu ta pute lapen ilitum ke kechokche adim pulote kapanai. Kosonsi kai ateng kai mang kangne kangni dampri damphro kachetong teme chingki phun chedam phunji aphansi ilitum pini nangji. Neli arta avepin lang, arta avepin lang setame neli lamthe eson sonni neli kaningje pen choklimji mene mate anut kaprek abangphu thekser reser atum riponji mene pusi neli live kevang pen neli lamthe chepaklang do. Neli lamthe chokchedet dokok athek nanglitum nangpakeng pu pusi neli ning chethethe pensi neli laso Facebook live athengno teme neli kevang nangkok alamthe ke lahelo. Neli mata KSA along keklem abangphu pusi neli nelitum a KSA hiyan klemrap-et hiyan teme akethe keding hala non keklem areng ahu kapaso atum aphan teme neli me-o puke neli ta pudam-e setame lason abang ke klemkledet nangji pulo ilitum aphan nangkejapon abangphu atum aphanta. Lasi mo next pen abang ke ilitum aphan nangjapon paka non lason abang ke ketheng kechok pu abang ilitum abang ke klem nangnelo lapen theng theng nangji. Komane arloso aphan katponjoi, komane asarpimar aphan katponjoi, komane arloso abang apinso along katdunjoi, mane keche kebe apinso along arlengpi katdunjoi, halahai abang ilitum adai tulo. Sitame neli rui lethot lethotpo, nelitum aphan nangkangthok nangkangthi, KSA aphan nangkaparem, nangkangton nangkangthi abang ingtontha. Ladet abang neli nangchordom lethot lethotpo, ilitum KSA mate Inglongpho aphan ke lake lam juno pen nangton nangne. Lam juno pen nangkangton abangphu ta do. Sitame labang ning dukpiklo. KSA ke bang nangchinidunde, hala ke Karbi student lo charli asong mate khei among chedovetlo. Chipui hita nelitum aphan nangpunot. KSA aphan kaparo pu ke lake neli ning dukpik lapen madu abangphu abangpi aphanta KSA amen pen abang ke etri lapen nanglitum KSA aphan ington ingthiri lapen KSA pu pen neli mata KSA lo, neli mata KSA ma neli KSA ne pilo pu abang power abang ilitum chepaklang nangne. Lahelo. Neli ho KSA klemlo pu pen ke neli lam mate ningje thekthe. Non teme masap sap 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 Karbi Student Association mate KSA keklem pensi neli ok neli vi pen teme neli lamthe kaningje ahedim ta ningjedet chok chok non chokche adim teme neli ningje kaningje dam hai angthek abang ke daksi chelonglo. Lasi man anuttin abangphu abangpi aphanta KSA aphan kangton kangthi abang ke heno. Ladet abang ke. La pulote lo kacharli atum aphan kapinremdun a system si damthujuipo. Kalang ma kali kela nanglitum kelang atum si munthi ponnon lapen kechokche suri le do teme neliphan nangpakengvekpo pusi ning chethe pensi neli live athengno atum, live athengno along teme neli nanglitum aphan nangchiningri lethot lethotlo. Neli lam mata ningje thek-o-e, neli KSA nangkangton abang neli ning dukpik ajoinesi neli lam teme kaningje bor-i, neli kachiru lok si do. KSA aphan nangkangtonpi abangphu aphan neli comments penang an theklonglo. Nelitum hala KSA group along teme theklonglo. Laso theklonglok pen ajoinesi neli kachiru lok pensi neli, non kachiru keham pensi neli laso a live teme vanglo lapen lam teme ne ningje thek-o-edetlo. Lasi anuttin abangphu live inut banghini nangkedun abangphu abangpi aphan anta neliphan diya tha lapen chokche suri le do teme nangpakengpo pusi ning chethe pensi neli la-an pensi live kangtonlo. Last nangchiningri abang ke KSA aphan pini pen ke lam juno pen nangtonri lapen chokche suri le do teme amoka Sonjay Inghi punon, amoka Harsing Inghi punon, amoka komane Araje punon, komane kosonlo ho, Asemson, latum, lasonsi amen abang pu nangji. Neli jongsi komatne aphan ardep prat prat bang thang a-proof avepin pen jongsi kachonghu a-proof avepin pen jongsi neli ardep prat prat pulote amuka Sanjay Enghi kechokche. Hala le nangpunon KSA aphan paphudamri. Neli noklang chonghudamdetlo. Komatne ahem, komatne atokbi ahem noklang chonghudamdetlo. Nanglitum nangthek-ong lok pote hala Sonjit si noklang chonghudam. KSA oso he, KSA along keklemdun amonit he puke nangpuri. KSA ke thangnat nangchinde. KSA ke bang KSA dovetlo. Dei, K pu ke Karbi lo mati. Dei, S ke student lo ke. Association pulote unity, mate kachingrum. Dei, ilitum jongsi chingrumpet thekthe pulote ilitum unity ave pulote ilitum koson ajakong doji ke. Hala ta kamatha kenangsot. Lasi neli KSA aphan chinghonpik. Mo neli sar-eng, mo neli su, mo ne osa, mo ne sopo selet an teme KSA aphan pangthok longle. Ne kipuji pu abang. Komatsi KSA aphan kangthok abang ke hala ke Karbi pusita Karbi alilo pusi hok nangpo. KSA aphan kangton kangthi arju-ongle pinlang. Sitame ilitum kechokche ajoine pen mat, ardep prat prat ajoine pen mat KSA aphansi non kangton kangthi atum penang an dolo. Neli dak nangpaklang pon-ik pusita nangpaklang an pilo. Nanglitum ta theklong-ik ke. Nanglitum ta social media along ke comments lang tha theklong-ik. BJP agundagiri tho, KSA tame BJP agundagiri ma ta ho. KSA ke gunda ta ho. Lason ketok abang neli ning dukpik. Hachat pharo monit aphan non neli men angsumlong sumlong lo lason abang ning ton tame sita KSA paremri lapen ington ingthiri lapen langseletri lapen nangpinremri. La-anchotlo. Neli live kevang kangton ke chokche do tahai mene sitame diya pu pusi ning chethelo neli. Komatne abangphu aphan neli FIR pidamdet ma hala aphan le kelangselet heat patali chokche pate neliphan nangpakeng nangpo, nangtum aphan neli nangpakengpo. Lahelo alamthe ke. Lasi neli lamthe me neli lamthe tame ripon-ik cheklo. Lasi kechokche do-an ke nangtum ripon la, kechokche an avar chona, kechok an nangtum ripon la, nanglining alo chipin la-anchotlo. Kardom.